Турарына хаампат, хамсаабат, ыраас салгынынан тыыммат. Онон хотон микроклиматын, сылааһын тымныытын биир кэм тутуһуллуохтаах. Тымныылара диэн аны кини улаханнык хөтөлүнэн, игин доҕолонноон дуу, хайдах дуу улаханнык биллэр иһэ оҕо. Ол курдук холобура матката, яичнига тымныйан кини төрүөҕэр да охсуон сөп, буоһуон да уһуон сөп. Уонна ити холобура матка, молочная железа барыта биир система буолан биирэ тымныйда бииригэр биллэр. Аны туран тымныы сииктээх хотоҥҥо турар сүөһү ордук быттыйар. Биллэн турар быттаах сүөһү ырганныыр уонна араас ыарыыга ылларымтыа буолар. Эмтиир холобура ыана сылдьар буоллаҕына эмтиирин ыарахан. Тоҕо диэтэххинэ быты укуолунан эмтииллэр, ивермек, ивамек диэннэринэн. Уонна ол эмтиир түгэнигэр холобура онтукайын укуолунан киирэн этинэн тарҕанан, хаанынан баран холобура үүтүгэр кытары тиийэн барар. Ол иһин буоллаҕына үүтүнэн дьарыктанар дьоннор укуолууллара хатаммат курдук. Онон эмиэ специальнай порошоктар бааллар, эмтэр бааллар, наружно туттуллар, тас өттүгэр туттуллар. Олор туһаныахтарын сөп гынан баран иһин биир сэрэхтээх улахан үлэ. Билигин дьон үксэ үчүгэй отун сааскыга хаһаанан сүөһүтүгэр былырыыҥҥы курулаабыт отун сиэтэ сатыыр. Онон кыһыҥҥы өттүгэр сүөһү эбии аһылыгар битэмиин эбиллиэхтээх. Гранулированнай комбикорм буоллаҕына, ону хайдах гыналларый? Ол порошогу, битэмииннээх порошогу хааһы курдук оҥороҕун уонна таһырдьа таһааран ол гранулированнай комбикорм үрдүгэр кутан бараҥҥын буккуйан кэһэҕин. Оччоҕуна порошогун ыстан хаалар. Ол комбикормҥар дуу, оккор дуу. Оннук таһырдьа именно таһырдьа тымныыга кини мууһуран хааһы буллаҕын арый чубаҕа соҕус хааһы уонна окко баннык ыһан биэриэххэ. Оппут хаачыстыбата күн-дьыл туругуттан быһаччы тутулуктаах. Үчүгэй окко биллэн турар, сүөһү туох да эбии аһылыга да суох ыанар, кыстыыр, төрүүр, ууһуур кыахтаах. Сорох ардахтаах хайын ыйын буолар дии. Уулаах айын. Оннук уулаах айыҥҥа холобура минеральнай веществолар бааллар. Микроэлементы, макроэлементы да. Онно холобура йод, марганец, кобальт ити барыта эмиэ хууйуллан хаалан сөп. Ол аата отун буоллаҕына ити микроэлеменнарга тиийимтиэтэ суох буолан хаалар. Соответственно тугуй сүөһүн олото иһиир именно микроэлеменнара тиийбэт буолар. Оннук же ситуация холобура аһара курааҥҥа эмиэ оннук буолан. Онон сүөһү доруобуйата аһа тылыгар диэн өйдөбүл сахаларга былыргыттан баар. Ол иһин билигин үчүгэйдик көрөн-истэн, кэмигэр араас битэмииннэри эбилиги сиэтэммит итини ситиһиэх тустаахпыт.